All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And if you just dey join us, well, you don miss a couple of things, from our top story to our newspaper review to our better first interview wey we get with Dr. Frederick regarding this COVID-19 vaccines wey dey enter the country today at exactly 11:10 a.m. Nigerian time. E dey land Abuja. No look me like that because I gats put that time for them, make dem know say e dey. Time when again? 11:10 a.m. Nigerian time for Abuja. Na im dey come. So no worry, we dey wait, we dey there. All right, we get another special conversation we get this morning, and about the hike in tariff in Nigeria. Looking at the situation of things, electrical hike, wetin dey make things dey increase for the electricity wey we dey pay. And then we go dey speak to Oga Emeka Eze, na head corporate communications, Enugu Electricity Distribution Company PLC, na the EEDC, na im dem dey call am. And Oga Emeka go join us here this morning. Oga, welcome to the show. Oga Emeka, good morning. Good morning, my people. I salute you now. Yes, so we salute you. This morning. So I no go stick to the question wey I dey see here because it really casts a lot of doubt on my professionalism as a journalist. So I go pass the issue of why electricity tariff hike dey. Wetin I go wan discuss with you this morning na why we still get unmetered areas. Make we talk electricity infrastructure. Obviously, by now, Nigerians already sabi why electricity hike dey. Wetin people dey talk about be say you never do your own part. Why you come dey bring about hike? Make we talk about electricity infrastructure for Nigeria. Why e be say till now, we still get lots of places across Nigeria wey be say dem still dey do wetin dem dey call am, estimated billing. Why? Wetin dey difficult? Na the cost of the meter to come in, or dem wan make people actually come buy the meter? What is the problem? Okay, thank you very much. The problem itself started from the wetin we inherit from the then NEPA PHCN. Okay. Okay, the gap wey dey ground at that time, okay, dey huge. And to cover this gap, you go need time, you go need money. So these two factors are major constraints to the reason why meter never dey as you talk am. And on the other side, you go also notice that the distribution companies on their own have been making efforts to close this gap. But because of the wahala, the challenge wey they get, funding challenge, the thing no come dey move as e suppose be. Remember say the business no get any other place wey they take get money other than from the bill wey customer dey pay. Yeah. And if you notice, years back, we distribution companies, we dey cry say make they fit allow us implement wetin we call cost-effective tariff. Yes. That's tariff wey go fit take care of operational cost of providing this service. That tariff na im suppose take care of the cost of the meter wey you dey pay, wey you go get as a customer. Yeah. And when wetin you dey pay no even reach to do the things wey you need to do to the service for you, talk less of getting meter, becomes a problem. That is the fundamental reason why that gap be like say e stretch. But on the other side, it's important we appreciate the fact that the distribution companies have been making effort to close this gap. Oga Emeka, no vex, before you go continue, make we just enter one small matter. You get wetin Oga Emeka just talk now about this issue of this distribution matter. He say the thing don start from our NEPA time. The previous movement. Come say gap been dey. Me, I also remember say e get one time wey be say e be like say these meters come dey readily available for people to get. Yeah. Oga Emeka, people come dey pay as high as 25,000 naira. People dey pay 60,000 naira to collect meter. And I say e suppose dey free that time, I think. People dey collect 60,000, wey be say you suppose go collect this meter. Dem no do am. Make we dey look, make we dey factor the Nigerian matter inside. We understand say challenges dey. Yes, cost reflective tariff no dey. In fact, I get report wey be say I bin do one time, and they talk say even if everybody for Nigeria pay their NEPA bill complete, yeah, e still go. They say e no go reach. E no go reach wetin they go need. Na im make dem dey shout this thing of to, you know, to increase. Exactly, to make am cost reflective tariff. Yeah. But Oga Emeka, make we just dey talk, make we talk true as e be for us. E dey pay electricity companies more to have estimated billing than to have prepaid meter billing. Yeah, make we know this one. Okay, e go pay electricity distribution companies more, make all their customers dey metered. Dey metered, okay. It is in the best interest of the distribution companies make all their customers get meter. Once everybody get meter and they allow the meter, you know, one thing na to provide this meter. Another thing na to allow the meter to work, because you go begin hear somebody wey say, "Ah, I don dey spend more than wetin I dey spend when I dey estimated as estimated customer." Some dey even lobby make they carry them go back to estimated platform. Somebody wey you don give meter, come realize say e dey holiday all this while. So to answer your question directly, it is in the best interest of the distribution companies for all customers to be metered. So, Oga Emeka, now you've been talk about this gap and how una don dey try to close this gap to make sure say this kind situation no dey happen again. Shey the major goal now na to give meter to every household for Naija, seeing that shey na the place wey una wan head go be that, or this estimated billing go still be part of this system for a long time? Wetin be una goal as the discos wey dey distribute this electricity things to people? Okay, the goal and the part of the responsibility of the discos is to close the metering gap. Okay? Okay, okay. And I would say that the goal is to meter all customers. All right. And then the good thing is say federal government don come, you know, support us in that regard. If you notice, there's a program going on what they call National Mass Metering Program, wey federal government don introduce, and this allows customers to get meter free for their homes. So as we dey talk, for our network here, customers are being metered. We started it sometime in January, and our customers wey never get meter, they dey meter them. One thing wey we want our customers to understand be say this thing na one after the other. There's no way, even if we carry 6 million meter put for our warehouse here, 6 million customers no go get am for one day. Na one at a time. Na human beings dey install this. So they appeal to customers to work with us, patient with us, as we, you know, ensure that these meters are deployed at their Okay, Emeka, correct me if I'm wrong. I know say get one time, say get one technique wey be say una introduce at one point. Wey be say if person get prepaid meter, upon say person don pay 25,000 for am o. If person get prepaid meter, that's why say prepaid meter first comot. For every time wey you buy electricity, e get money wey dem dey comot from that money wey you buy. So maybe say you buy electricity worth 5,000 naira, 1,000 naira dey go for meter cost. You know, while the other 4,000 naira dey go for, you go sit down, and that one na im go translate for your For the whatever. Card. 'Cause I see say Oga Emeka dey shaking. Abeg, correct me if I'm wrong. Because I know say for Lagos, around that Berger area, it was a method wey be say dem use at one time. So if you dey talk say because of cost reflective tariff, no be wetin we dey practice, you know, and so, I mean, in that case, funding no dey come as e suppose come to help una procure prepaid meter. E no go kukuma good make una go ahead, procure this prepaid meter, and then factor that cost in Into the when people dey pay for units. Electricity. Okay, you know, the 25,000 wey you dey talk, I no fit connect with am. I no know whether na the amount wey dey pay to buy meter or the amount wey somebody give somebody to get. But it's important to say that there's nothing like meter cost. Okay? So na free. If you get meter, wetin you dey buy, the token wey you dey buy, na for the energy wey you go use. But there's something wey dey happen if to say maybe you get gbese wey you dey owe, if you get gbese wey you dey owe, that gbese, once, okay, you no get meter before, you don get meter now, that gbese dey there now. You go tell us how best, how convenient you wan take clear that gbese. Some people go say, okay, migrate am my account. Some people go say, no, no, no worry, I go clear am, put meter for, I go begin dey vend, dey use my meter. So there's nothing like meter charge. So if any amount is being deducted, probably is from the arrears wey the customer don incur over a period of time, wey he wan dey pay small small. He say, okay, if I vend 10,000, take 2,000, clear my arrears. You understand? But there will be an understanding between the customer and the business. You know? Okay. Oga Emeka, e good say you don clear this conversation regarding the fact say the meters, they dey free. They no suppose dey pay for am. And if person dey pay money for extra cost, na maybe because they dey owe arrears before they get this whole meter for their house. But we go still talk and say na wetin people dey talk be this. A lot of conversations dey out there. People don experience am. Say e get one time wey they dey give the meters for free. They talk am. And e also get one time wey they talk say they go need to dey pay some certain amount of money to acquire these meters. And e come reach where people even get the money, they no come even still see the meters collect. E come be like say the meters come dey scarce. But e good say you don come out, come clear some of these conversations, and you don talk am as e be say na e go even dey better make everybody dey on prepaid. That way, e go dey easier to, you know, to calculate the things wey people dey spend. So as e be so, the hike now, shey e go ever come down? Make we just answer that one, make we know as e be. This price wey dey go up, e go ever reach one point wey e go come down if everything don settle? E dey possible? Okay, the thing wey I wan make we understand be say you no go just sit down, close eye, increase tariff. There are factors wey dey inform the price, unit cost of electricity. Dollar to naira today. If dollar to naira drop, if inflation drop, I can assure you that electricity tariff go drop. So all those factors wey they dey consider in designing tariff, if they dey go up, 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 naturally, tariff go dey go up because the economic realities go impact on the business. If dollar is going up, because most of the things wey we dey use, they are dollar based. Is it the transformer? Is it the meter we are talking about? Is it the petroleum companies wey dey use gas, dey fire their? All these are dollar based activities. So if today na dollar na 1 naira to 1 dollar, definitely e go reflect. Okay, well, e don talk am be that now. So the matter no dey our hand again be that. The situation, the world at large, if the dollar fit dey affect the increment in all these tariffs wey we dey pay, it's quite unfortunate say na where we see ourselves be that. All right. All right. Oga Emeka, thank you very much for your contribution this morning. We don dey talk to Oga Emeka Eze, Head Corporate Communications, Enugu Electricity Distribution Company PLC, on electricity infrastructure for Nigeria, with a focus on metering, as e be so. Thank you very much for your contribution.